Malawi Today. Prayers are very important, and I don't know if you know the kind of life that the First Lady and I live. It's a very, very difficult life. It's not an easy life. Being attacked, kunyozerwa every day, it's a very difficult life. Sometimes, it makes you wonder. But what keeps us strong is belief in God, and belief in God for the faith community. In fact, kudaba kwambiri kuti atwakule sani to come to pray with us politicians. Try if you are politicians, during our faith community, we are doing the same things. The spiritual side, ya muntu, it's the human side, the physical side. The two go together. So we're doing the same thing. So why people are angry, I really don't understand. I think they're very misguided. I think it's very, very important, as the Reverend has said, to get involved in the things that are happening in this country, the problems that happen in this country. The faith community, the church must speak out. Even Jesus always spoke for the poor, always stood for the oppressed, the voiceless, and that's our prophetic mission. Yes, comrades, good evening, everyone. Muli banji komanso ena maswera banji komanso mazuka banji. Comrades, zikomo kwambiri tumatatokozeswa anzathu achipani chaku DPP. Musogolere yemwe amalawi ambiri takhati kufunsa kuti ali kuti. Leroli achikulire adadi ndi former First Lady atera pachileka. As I'm talking, alikuimba kwa kunyambadwe. Taonapo ndi tuka short video kuti adadi akusika gari moto akusika ndege mpaka taona kusika so gari moto kunyumba kwa kunyambadwe. Zizonyadisa kwambiri kuti adadi abwera. Mafusa meti nao aziyankha okha. Taona maso lero adadi kuti anali kunja abwera ndithu kuzera kuchileka airport. Ndene chocha Malawi, fellow comrades. Nthawi zina tikamapanga ndale. Let's do politics with sober minds. Tisamapange ndale zothamanga magazi kapena ndale zopewa miyezo wa maganizo a anthu ambirimbiri muziko. IPM is the former president wa dziko la Malawi. IPM Professor Peter Mutharika ndi mtsogoleri wakale wa dziko lathuli. Therefore, he is a public figure and is a man who is highly respected on this land. Kandi wa chipani cha DPP koma naku Malawi kunoko chikwanani mtsogoleri wa dziko sanali mtsogoleri wa chipani cha DPP chokha hayi. Munthu uyu ndi wa ulemu wake. Koma utachoke mboma 2020 sizinali china yake awawa ndachikulire. It's old age. Abana awa ndachikulire. I will never reverse my thoughts or my talking. APM ndachikulire. The fifth president of this country, the former Professor Peter Mutharika ndachikulire. And when we look at the way politics is pano ku Malawi, achikulira wawa bweza ngopuma, maybe playing an advisory role. Taonatu tima video imene timaonekera. We have seen the face of Professor Peter Mutharika. Kuna zona Malawi tsanamizane papa. Ndachikulire, nothing more. The man is old. Sitinganene kuti ya DPP ngakera ngapange kampeni yotani. Kakere mungapange chani koma fundo zompangira kampeni Professor Peter Mutharika zina mwina zizikhala zosowekera koma sa DPP mukhoza kumasochera kapena sikungoyamba napo nokhanoka chukwa ntchito ikukulirana. This man is not only a leader of DPP. This man is an honorable man. He is the former president of the Republic of Malawi. Therefore, ndi mtsogoleri wathu wa dziko la Malawi wakale.
There's no way amalawi tingasangalale munthu wankulu ngati amene uja akuchipani cha DPP mwina chifukwa chosowekera fundo, kapena chifukwa chosowekera chikondi kwa Malawi, kapena chifukwa cha nkhanza, kapena chifukwa cha zinthu zina zomwe mkuona kuti mkhoza kupindula mwankulu ameneyi. Leta DPP mukutilakwira ngati dziko. That's a very big mistake that DPP members are making. Kani pansi bwinobwino nthawi idakali iyi. Komanso ambiri amene mkulimbika kuti APM ayimirire. Tatiwonesereni kuti chifukwa chani nyo muti APM ayimirire. Pamene nyo mukulephera party to take over from APM. Had it been APM of a very munamkonda kwambiri APM, you could have honored him very well. Kunana anthu ambiri kuchipani cha DPP omwe anali ndi mphamvu zawo, amene anali ndi kuthekera kukhala usogolero wa chipani chimenecha, komanso kuzalamula dziko limene lili. Alipo ena ndi awali ku UTM, ena ndi amene anapitanso mwina ku zipani zina ku MCP. Koma ku DPP uko, what is your problem? Mufuna Malawi mutengere kuti? Inu kwanu kuliba anthu okalamba. This man is older than azibambano ena amene alipo kumamiza amene mukuwatumira fetereza kapena mukuwapasa zithandizo pafupi. What is so special in your DPP zona munthu wankulu ngati amene yeyo kumamkakamiza kumakhala pampando itapaka akhale pa ballot paper? Omtadala ndi chakwera mwa mtundu wanji, otadala ndi bomba limene lipo mwa mtundu wanji. Do you want to use the old man to fight chakwera? Ndiye ndale zake zikuzachimizito. Takani pasi ku DPP uko, sit down. Make your own self assessment. Chifukwa chani anthu amphamvu zawo ku DPP anatha wako? Chifukwa chani? Kupro ku DPP uko kuli vuto tu. Shaporopa mwamba kudana ndi anthu. Mwamba ndi anthu pere, why not? It's nothing. Ku DPP as a political party, you endorsed an old man with no reasons. Kwa DPP yoseuja. Kwa yoseuja ku DPP. Ndama zose jakula DPP muli nazo. Nzeru antanzeru osa ku DPP. What is your problem? Kuti Malawi mulipasira msogoleli. Wemo tizimpanga di campaign, kapena tizimpangira campaign pamene ali pacha. Munthu wankulu kaya. Nkhani ya age inamba kale ku DPP. Mwakhala ku opposition 5 years. Kumango yambana chifukwa chachani. Chawo di age yapita mthalika. Mwalephera mpaka ena ngothawa uchipani kuti. Mukupitirizabe basi. Don't divide Malawians and don't take Malawians ngati kuti mwina akumuzuzula Peter Mutharika. Musamtukwanise munthu wankulu. Anthu panopa ndi aukali. Kampeni hapa nopa ndi kampeni yoti aliyense timafuna afuna ave msogolera kudinda fundo. Osati inuyo osati lano ayi. President wachipaniyo aziyenda. Kodi APM ayenda. So ndukamba zimene zizambiri mukupanga rifa nkhanja kwera. Komledwa Mutharika wabwera muti bwana. Iyayi. My position is the same. Achikulire Professor Peter Mutharika is old. Moreover, Malawi pena pake sinima vesa bwino. Mwina ndale tendi zamba kuti tila anthu ochanga mukapena ozindikira kweni. Shokanga titupanga ndale zosa zindikira. Baja lakwa Mutharika olede atusako ma president awiri. Bingo wa Mutharika Malemu plus APM. Nyumba imozi atusa ma president awiri kumalawi kunoko. Pa history. The Mutharika family inapanga kale history. Panopa chomukakamizira Peter Mutharika kuti apitirireso. Ndi chani ku DPP uko? Because blind the people give him votes. Kuma is not going to perform the way many Americans funire ya. So zipani zonse ndi mabweza ndi makaba pafupi. Zipani zonse ku Malawi zikamapanga ndale zimafuna kuthandiza miyoyo ya Malawi. Osati kuchipani kokha ya. Koma Malawi wonse ni ho kaya ku opposition, kaya ruling party. Ndimene ndale zimayenda za democracy. Koma kumene koko ku DPP already his brother Malemu Bingo Mutharika anali president. Him also was a president. Nyumba imozi, chiongo chimozi. Ne panopa chakusowani ku DPP ko ndichani. Inyo ngati muli benzeru. Bwanji osafuna nthanzera ukuthanzeni maganizo. Nkhani ya Professor Peter Mutharika panopa. Tasena kubanja aziyankhula ndi akubanja. Chonde amene akumona munthu amene pafupi. Koma uchipani make a plan B. Don't force the old man to drink or to be on ballot paper. Pamene muntu tachakuonera atu apo kuti is not a happy man. He's not happy. He's happy kwa amene akoneka ndachikulire. I'm not saying that kudwala koma ndachikulire.
because tinacho pa mpando ngata Malawi pa chisankho choyoti anali achikulire. Ndiye panopa amene mukakamira fundo zanu zagona pati. Zikomo mazulu abwino nonse. Zikomo.